السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. فمن يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. على الله توكلنا. ربنا ظلمنا أنفسنا فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم يا عليم يا حكيم يا رحمن يا رحيم، علمنا ما جهلنا وذكرنا مما نسينا. اللهم علمنا القرآن وعلمنا البيان وعلمنا التأويل وفقهنا في الدين. اللهم فقهنا جميعا في الدين وأدخلنا في عبادك الصالحين المخلصين المهتدين واجعلنا من أوليائك الصادقين الظاهرين السابقين السابقين في جنات النعيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آمين، آمين يا رب العالمين. الحمد لله. اللهم لك الحمد ولك الشكر. Ya Allah, bagi-Mulah segala puji dan segala syukur. Kita dapat bersama lagi dalam halakah kita di Islam Nara ini di pagi Ahad setiap minggu. 2 minggu lepas kita berhenti sebentar. Nah, ada รายการ lain. Dan hari ni pun ramai ni. Nah, semasjid kita ada rihlah, ada jalan musim ปิดเทอม ni, nah. Mudah-mudahan jadi rihlah ibadat, insya-Allah. Nah, rihlah yang memberi faedah pada kita, insya-Allah. Alhamdulillah, ibu-ibu, mari kita terus masuk dalam pengajian kita dalam surah Al-Haqqah, insya-Allah. Sambung ayat kita ngaji lepas dah. Kita mula baca di ayat 19, nah. Sikit ayat pandak-pandak ya hari ni. Nah. Ayat 19 sampai ayat 24, insya-Allah. Surah Al-Haqqah. Insya-Allah baca ramai sekaligus, baca sekaligus ramai-ramai. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Sekaligus. فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية. كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. الحمد لله، الحمد لله. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. Itulah beberapa ayat dalam surah Al-Haqqah, sambungan hok kito ngaji lepah doh. Gapo yang kito dapat faham daripado ayat kito baco ini, insya-Allah, mari samo-samo kito belajar, insya-Allah. Dan semoga Allah Taala memberi keberkatan, taufik, hidayah, rahmah, iman dan kemudahan pada kita semua dalam nak memahami dan beramal dengan ajaran Allah Subhanahu Wa Taala yang kita belajar pada ayat-ayat saat ni. Insya-Allah, insya-Allah, amin ya Rabb. Itulah kita akan gi tengok. Nah, gi tengok gi akhirat. Hari ni kita akan gi rehlah, gi masuk gi di akhirat esok, insya-Allah. Nah, benda tak sapa lagi tapi Tuhan tunjuk dah kita. Masya-Allah, masya-Allah. Itulah, nah, sapa nak gi tengok alam ghaib di akhirat, hendaklah dia baca Quran. Dah tengok dah gapo duk jadi di akhirat sana nah. Masya-Allah. Tengok video lah boleh. Dah tengok video akhirat. Kito duk mano dah ayat ni? Hok duk bosan kito duk situ katik ni. Nah, anakut kito duk situ dah tu. Anakut kito tu. Nah, anakut mai. Bukan anakut mai dah. Anakut kito tu duk situ dah tu. Nah, maso depan kito. Nah, duk di akhirat. Duk dalam ayat ni dah. Lah ni kito duk ปัจจุบัน lah ni, duk maso lah ni tu dah. Duk tengok suluh, gi suluh lah belah akhirat, tempat kito nak gi, maso depan tempat kito nak gi ni. Masya-Allah, masya-Allah. Nah, jelas dengan jelas sejelas-jelasnya. Sapo sebab tak jelas tu? Sebab Tuhan sendiri royak. Tuan alam ni sendiri royak kito. Tuan hok jadi kito sendiri royak kito. Allah Rabbi. Nah. La ilaha illallah, la hawla wala quwwata illa billah. Sebelum kito nak masuk ayat baru, ibu, tu biaso kito cubo kito review sikit ayat kito baco baru ni. Nah, wak peringatan sikit, takut lupo doh nah. Dua ayat kito ngaji dah baru ni. Dua ayat sikit yo, undur sikit. Nah, Allah Subhanahu Wa Taala mulo tu royak hari kiamat. Nah, nak jadi lepah ado bunyi soro sangkakala tu. Nah, namo dio gapo dah sangkakala dalam Quran ni? Bahaso Quran gapo? Sangkakala gapo bahaso Quran? As-Sur. As-Sur ni, As-Sur makno sangkakala. Dalam surah Yasin pun ado. Fa idza nufikha fis-sur. As-Sur. Nah, betul nak royak hari kiamat, tu royak dulu kato, nak jadi kiamat tu mula dengan ado alamat, ado สัญญาณ, iaitu bunyi soro sangkakala. Nah. Ditiup sekaligus yo. Nah, sekaligus nak jadi. Tapi sangkakala ditiup tigo kali. Nah. Hok kito ngaji ni, tiup hok kali terakhir dah. Hancur perabih. Nah. Perabih hancur semuo tu. Nah. Maka apo ni, dileburkan segalo dunio kito tengok hok comel gini, racun dengan selaik-laiknyo. Fadukkata dakkatan wahidah. Nah, maka di situ jadilah, apo dah? Fa yauma idzin waqa'atil waqi'ah. Maka pada hari itu berlakulah kiamat besar. Nah, berlakulah kiamat. Allahu Akbar. Dan pecahlah langit. Pecah langit. Nah. Pecah langit itu jadi, langit hok kukuh gini, kita tengok langit hok kukuh gini, jadi lemoh, jadi lembek, jadi hancur jugo. Nah, subhanallah, bawah bumi kito ni pun hancur. Nah, atah langit ni pun hancur. Nah, duk mano lagi kito? Ado lagi kito tu ko tu? Tak ado dah. Tak ado makhluk dah. Nah, setaro bukit tu hancur. Kito ngaji sokmo dah kato bilo Tuhan bilo dio nak royak hari kiamat, Tuhan sebut hak bukit. Tuhan sebut bukit sokmo, atah bumi pado sebut bukit, nampak cak bukit so, tunjuk cak bukit. Nah, dah bukit hancur, hok lain tak keno royak lah. Nah, dah setaro bukit tu hancur. Allahu Akbar. La haula wala quwwata illa billah. Habihlah itu kejadian kiamat. Nah, tu peracuh bih, atah bumi pun hancur, langit pun hancur. Nah, maka di situ timbul akhirat. Nah, Tuhan gi bawa kito gi di akhirat, duk di padang mahsyar. Ilmu alam baki doh. Nah, baki pado kubur siap doh. Ayat kito baco tu, apo tu, ayat 17 tu, duk di dale kubur doh. Nah, buke dale kubur tu, duk di akhirat. Di sano di pade mahsyar doh. Nah, di sanolah Tuhe tunjuk gamba satu lagi, gamba hebatnyo malaikat-malaikat akan duk jago, duk keliling di setiap bucu langit. Wal malaku ala arjaiha. Dan malaikat-malaikat semuo tu duk di segenap penjuru langit, bucu langit. Ala arjaiha. Arjaiha sini atau bucu langit. Lepah tu, gapo lagi situ tu? Pemandangan hok tu ado dale ayat 17 tu, Tuhe tunjuk gamba akhirat doh, gamba pade mahsyar, bilo bakit pado kubur semuo tu. Dan ado lagi satu, lape ore malaikat, ko lape barih malaikat, lape lapih malaikat tu takdok piyo buleh, ulamo sendiri pun takdok piyo mari, takdok wi kato satu perkataan dok. Nah, apo maksud dio kato, "Wa yahmilu arsya rabbika fawqahum yawma idzin thamaniyah"? Dan pikullah arasy Tuhemu hari itu di atah mereko. Malaikat. Nah, malaikat, satu golongan malaikat, Tuhe kato ado berapo ore malaikat duk pikul arasy Tuhe hari tu? Yauma idzin thamaniyah. Thamaniyah ni lape, nah, lape. Panda lah ke doh Arab tu. Nah. Panda lagi mikir tu panda deh. Satu, wahid, itsna, sapa 10 tu keno belajar bahaso Arab kito tu. Nah. Quran royak sokmo, ado sokmo sebut-sebut. Nah. Yaumin, satu hari. Mako Tuhe kato, apo doh? Hari akhirat esok ni malaikat akan pikul, ado satu golongan malaikat, ado lape malaikat duk pikul arasy Tuhe hari tu. Allah, ayat pikul arasy nah. Ha ni duk mano ni? Nah. Ha ni gamba duk mano ayat ni, Tuhe duk royak di akhirat esok ni, di pade mahsyar. Nah, di pade mahsyar. Subhanallah, subhanallah. Napok. Tuhe tunjuk gamba akhirat bela-bela kito napok. Nah, napok dok tu eh? Maksud napok dok? Napok mato. Napok denge ayat ni, buke napok hok sungguh lagi. Nah. Napok denge ayat Tuhe duk royak ni. Nah. Hok bahaso sebenar lagu mano tu tak tahu, sebab lagi tahu kok mano, mugo hok akhirat bendo ghaib. Nah, bendo ghaib, akhirat bendo ghaib lagi. Tapi kito buleh สัมผัส denge ayat-ayat hok Tuhe royak hari ni. Nah, bendo ghaib, bendo tak napok nge mato lagi. Nah, tapi Tuhe royak bela-bela kito napok gamba sikit-sikit bela-bela lang-lang. Nah, kerano arasy tu bunyi tu arasy, arasy Tuhe ni, malaikat sendiri pun duk lagu mano, dah duk ternapok gamba situ, duk keliling langit, bucu langit semuo tu, luah mano langit tu. Nah, malaikat penuh. Malaikat penuh. Duk jago malaikat, duk jago bucu langit semuo tu. Nah, manusio duk di pade mahsyar. Nah. Dan di saat itu jugo, lape ore malaikat duk pikul. Nah, lape ore malaikat. Di sini kito tahu, Tuhe royak atah lape ore, lape, Tuhe sebut bilangan lape malaikat ni. Nah, ulamo di segi ulamo sendiri pun duk mari duk bahas jugo kato lape malaikat ni, lape ore malaikat ko lape gapo. Ado kato lape ore malaikat. Nah, ado kato lape barisan malaikat. Malaikat duk barih lape barih. Nah, lape barih. Ado kato lape tingkatan. Nah, itu semuo kito wallahu a'lam, kito tak tahu, tak tahu kecek banyok tu deh. Cumo ado satu hadis Nabi royak kito ngaji doh ni kato, malaikat duk pikul arasy Tuhe ni, haluh besar taro mano dio? Iaitu cuping telingo dio denge tekok ni. Nah. Jale ni 100 tahun, burung terbe 100 tahun. Antaro cuping telingo malaikat denge tekok malaikat sat ni. Nah, cuping telingo denge tekok dio duk situ sapa sini ni. Nah. Burung terbe 100 tahun. Itulah haluh besar malaikat sat ni deh. Subhanallah, subhanallah. Besar-besar. Yo kakah akhirat ni, kakah akhirat ni besar-besar sajo. Nah. Hari ni pun bagi kito dengar gitu, malaikat-malaikat Tuhe ni besar. Nah, sebab tu satu hari Nabi tengok dale kejadie, apo dah, makhluk malaikat Jibril hok sebenar. Nah, ado 600 sayap, penuh denge mato ite belie di sayap dio sat ni. Nah, besar kecik namo setaro mano malaikat Jibril, hok Nabi tengok dale Isra Mi'raj tu. Nah, male Isra Mi'raj tu. Itu ikut Nabi tengok. Penuh denge malaikat. Napok rupo malaikat Jibril so semuo langit ni. Nah, paling kok tu napok malaikat, paling kok napok malaikat. Besarnyo apo dah, makhluk malaikat Jibril so sak ni. Nah. Dan satu lagi hadis riwayat kato malaikat-malaikat Tuhe ni, hok besarnyo dan setaro mano, iaitu Izrail duk mari ambik nyawo kito manusio hari ni. Dio mari duk ziaroh kito tu, tujuh kali sehari, limo kali sehari, ado kato riwayat. Nah, duk tengok kito sokmo, duk ita sokmo nak hari tu kito tu, kito tak khabar. Nah, kato kaki duk di langit, kaki duk di dunio ni, palo yo duk di langit tujuh. Subhanallah, itu makhluk malaikat. Nah, makhluk malaikat. Haluh besar dio. Nah. Allah Rabbi, subhanallah. Dio jale semeta yo. Nah. Lepah tu dale surah Sajdah kito duk baco, surah Sajdah tu, dio kato malaikat-malaikat duk turun naik, turun naik nak hari ni. Nah, turun naik, turun naik nak hari ni. Naik atah langit turun bumi. Nah, ambik hok kijo bumi, naik atah langit pulo. Nah. Dio guno maso sehari. Fi yaumin. Maso sehari malaikat naik turun, naik turun langit tu. Nah, sehari. Tapi Tuhe kato sehari tu, kalu kito nak naik katik, keno guno 1000 tahun dunio. Sehari malaikat, 1000 tahun dunio. Fi yaumin kana miqdaruhu alfa sanatin mimma ta'uddun. Ha, tu kito royak, kito napok gamba, kito tunjuk gamba itu sikit, nah, melalui suluhan hadis-hadis Nabi, maksud hadis Nabi. Subhanallah, itulah alam ghaib. Semuo tu alam ghaib belako. Nah, alam tak napok, nak sampak tak leh. Tapi sampak dengan ilmu. Tahu kato bendo tu ado, kerano ilmu duk royak kito. Nah, kalu tak ado ilmu, ilmu Quran pulo, ilmu hadis mai duk royak kito, tak tahu ko, tak napok ko tu. Nah, itulah hakikat sebenar hidup kito hari ni. Kito duk hari ni napok atah dunio hari ni. Nah, kito napok paling ko tu makhluk, paling ko ni makhluk, hok kito napok, hok kito denga tu. Nah, tapi makhluk kito tak napok, kito tak tahu, tak nak sampak tak leh tu lebih banyak daripado makhluk kito napok, kito denga lagi ni. Nah, kito sampak lagi. Pado udaro so pado doh. Nah, udaro. Ado udaro. Nah. Pado syaitan iblis sajo tu. Nabi kato kan, Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah beroyak dale satu hadis, Nabi kato, nak kali kito nak tubik rumoh kito tu. Nah, iblis duk tunggu sore-sore. Nah, nak tunggu nanti nak hurung atah kito. Nanti nak hurung atah kito. Supo madu. Supo madu. Lagu mano kito tengok madu duk sare tu? Nah, apo iko madu? Bilo tak habis. Nah, banyaknyo madu sak ni. Nah, maka begitulah katonyo hakikat iblis. Nah, iblis yang kito tak napok hari ni, mai duk hurung atah kito sore-sore. Ko mano dio duk tunggu? Ko tunggu pitu tu. Ko kito nak tubik rumoh tu. Nah. Dah. Kalu tak baco doa sak ni, ingat belako atah tekok, atah kaki kito, atah belake kito. Nah, masuk dale beg, masuk dale lipa, masuk beg nak beg. Nah. Doa gapo tu suruh dio ingat dah kito? Ha? Ado doa dio, ado doa dio. Nah, nak tubik rumoh tak suruh iblis mai duk ingat dah kito. Nah. Begitu jugo tubik masjid, serupo jugo. Kito duk tubik masjid tu. Gi masjid samo dio tak ado doh. Banyak jugo situ tu. Nah, duk tunggu kito tubik masjid pah tu. Nah, kito masuk masjid nak tubik pulo duk tunggu besitu pitu tu. Kalu kito napok hakikat alam ghaib iblis sak ni, nah, kito tak berani tubik doh. Tak sir tubik, tak sir gi mano, tak sir keno duk dale rumoh yo. Nah, duk dale rumoh lah selamat. Ado tu royak tu retino duk dale rumoh banyak. Nah. Ha, retino ni syaitan liam nah. Nah, ore perempuan ni. Subhanallah, subhanallah. Itulah dio, wi ado doa. Nah. Ha, nak tubik rumoh, bismillah tawakkaltu alallah, la haula wala quwwata illa billah. Syaitan kato ngagi kelik kito, tak leh wak gapo doh. Nah, ha, lek. Nama? Selerok buat dio. Nah. Bo nak tubik masjid pun ado jugo. Nah, lain pado kito baco bismillah. Allahumma inni as'aluka min fadlik. Allahumma ftah li abwaba fadlik. Buleh baco belako nah. Ataupun so lagi, hambak syaitan, Allahumma inni a'udzubika min iblisa wa junudih. Ha, tu doa tubik masjid jugo. Ya Allah, aku minta berlindung denganmu daripada iblis dan tentera-tenteranya. Iblis ni yo tuo dio. Ado ทหาร dio, puok ตำรวจ puok dio tu. Nah. Mari dio bawok pulok anak tange dio tu. Nah, hok tu rama tu. Nah. Ha, tu wi panda deh. Nah, kito nak gi masjid cak ni bule poso ni. Nah, baco doa ni katik. Nak tubik masjid, lako kaki kiri. Nah, lako kaki kiri. Baco doa, Allahumma inni a'udzubika min iblis wa junudihi. Nah. Ha, itulah. Ha, kito sebut sikit lah. Nah. Ha, pado dok kecek hok anu alam ghaib doh. Nah. Bendo ghaib, bendo tok napok nge mato. Nah. Mako di sini bubu, takdok here. Nah, Tuhe sebut hok kito baco ni, bendo akhirat sajo ni, bendo tok napok. Nah, bendo tok napok. Tapi kito napok bele-bele denge ilmu. Nah, denge ilmu, denge sapo royak kito ni, kito tahu kato ado bendo ni, Allah Subhanahu Wa Taala. Allah sedaknyo jelah, cerak. Nah, takdok kato ore tu mai dok royak, tok tahu mai kok mano dok. Hok ni cerak, ilmu yaqin ni panggil. Nah, ni ilmu yaqin, ilmu yang cerak. Nah, alhamdulillah kito ngaji Quran doh. Dok ado yang baco Quran ni. Yo kito suko khoya, dok khoya, dok tok cerak tu, mari ngaji hok cerak ni raso tok sedak. Nok terimo payoh. Nah, nah. Ha, doh. Bo terimo hok cerak ni raso nok terimo payoh. Nah, apo kato ko ore lah, gapo mace-mace. Nah. Ibu, ayat ni lah kito baco saat ni. Nah, mako situ tu kato, wal malaku ala arjaiha. Bo sapa di akhirat esok, nah, malaikat-malaikat semuo duk atah, duk di segenap bucu langit lah. Nah. Dan hari tu jugo Tuhe royak gambar. Nah, malaikat lape ore malaikat saat ni duk pikul arasy Tuhanmu di atah mereko. Hakikat lagu mano tu keno cayo. Lagu mano malaikat duk pikul arasy? Kerano malaikat sendiri kito tok kena doh. Arasy kito pun tok reti, arasy Tuhe pun kito tok tahu jugo. Cumo kito tahu kato Tuhe ado arasy dio. Nah, samo ado dio istiwa di atah arasy ko, malaikat duk pikul atah arasy, malaikat duk pikul arasy Tuhe ko, hok tu wallahu a'lam. Nah, asal kaca gi cari dale ayat dio. Kito tanyo lagu mano arasy Tuhe, lagu mano, nah, duk Tuhe atah arasy. Ha, semuo tu nok gi kecek denge apo doh? Denge duk royak dale ayat tok leh. Sebab Tuhe tok royak hok tu. Nah, lagu mano tu Tuhe tok royak. Tapi Tuhe royak kato ado arasy Tuhe. Nah, samo ado Tuhe istiwa atah dio, ataupun malaikat duk pikul arasy Tuhe tu ado sungguh. Nah, kito nok tolok tok leh, kito nok ปฏิเสธไม่ได้. Hok ni kito cayo, hok ni keno cayo. Nah, cayo denge sebab sapo royak? Tuhe royak. Nah, hok kito duk baloh ni, kito duk tanyo lagu mano. Pah lagu gitu, kalu gitu, nah, ha, tu syaite belako doh lah. Nah, dale ayat tok leh tahu. Nah, sebab tu kito seroh Tuhe. Seroh Tuhe, kito tengok jupo akhirat esok. Nah, kito gi jupo akhirat esok, insya-Allah, insya-Allah. Nah, kito ore mukmin kito yakin. Nah, lagu mano tu buke kijo kito. Tu tok tahu dale ayat pun tok apo, tok saloh tu. Sebab Tuhe hok bendo tok tahu, Tuhe tok kiro. Nah, hok Tuhe nok maroh kitonyo, hok Tuhe duk nok hisab kitonyo, amale hok Tuhe tu tahu, kito tok si tahu. Hok tu tok leh. Nah. Mako bagi akhirat esok ni, nah, pado hari itulah Tuhe kato, yauma'idzin tu'radun la takhfa minkum khafiyah. Mako pado hari itu, pado hari mano? Hari kiamat. Yauma'idzin tengoh ngaji doh lah. Yauma'idzin maknonyo hari kiamat. Nah. Kamu dihadapkan kepada Allah. Semuo hok manusio semuo ni masuk ngadak Tuhe belako. Nah, masuk ngadak Tuhe. Disedang segalo amale kito. Takdok so pun disembunyikan. Segalo amale kito duk buat sore-sore hari ni, apo tahun, apo tahun, puluh tahun doh tu. Nah, kalu hidup ratuh tahun pun, ratuh tahun lah amale kito. Kerano amale umur kito banyok mano tu adolah amale kito. A'maruna a'maluna. Nah, hidup kito tu, umur kito ado berapo, itulah amale kito ke. Nah, amale kito duk buat dale umur kito tu. Umur panje, amale banyok. Nah, amale banyok. Umur pandok, amale sikit. Nah, takdok nok buat amal lah dari umur pandok ko. Nah, Allah, berkatlah umur kami, Allah. Nah, berkatlah umur kami, Allah. Subhanallah. Nok buat mano ni umur panje, jadi amale pun baik. Nah, amale baik, umur panje, amale baik. Nah, hok tu lah hok labuk. Nah, sebaik-baik manusio ialah umur panje, amale soleh. Allah. Hok dok bosonyo umur panje, amale jahak. Nah, amale jahak, nah, amale takdok. Yo sebenar takdok, amale takdok tu. Yo, kito ni bilo yo hidup, dio keno buat. Dio keno amal, dio keno ado jugo amal. Samo ado hok jahak ataupun hok baik. Nah, duo tu yo amale kito. Atau duk sajo di sun, takdok. Hok sun tu mati doh tu. Nah, takdok ore hidup tibo-tibo takdok amale gapo. Nah, di sun hidup dio tu. Nah, itu ore mati doh. Sebab tu ore mati ni Tuhe katuk banci dio. Nah, bilo sore tu mati, idza mata ibnu Adam, nah, apabilo mati sore manusio saat ni, ditutuplah segalo amale dio. Nah, berhentilah amale dio saat ni. Tak dok. Nah, tak dok. Nah, ha tu ศูนย์ tu. Tapi selama mano kito hidup, tak dok ศูนย์. Duk musim enjin duk jale. Samo ado jale derah ko jale lambat ikut lah, nah. Ha, enjin duk jale. Nah. Subhanallah, subhanallah. اللهم اجعل خير عمري آخره، وخير عملي خواتمه، وخير أيامي يوم ألقاك. Kito duk doa hok tu doh tu, ya Allah, jadilah sebaik baik umurku pada kesudahannya. Jadilah sebaik baik amaleku pada kesudahannya. Jadilah sebaik baik hariku, hariku jumpa denganmu, ya Allah. Adolah doa tu kito tu. Nah, ni adolah surat, pado lah surat Aurad. Lah surat tadoh, doa tadoh tu. Ha, sapo ado surat tu kito tengok, nah, doa baco sat ni. Nah, minto ngan Tuhe, sudoh umur kito sudoh ngan baik, amale kito sudoh ngan baik, dan hari kito jale hari-hari ni pun sudoh buleh jupo dengan Tuhe. Nah, jadilah sebaik baik hariku, hari jupo denganmu, ya Allah. Tak masuk lagi ayat kito baco sat ni. Nah. Maka di situlah Tuhe kato, semuo amale kito dihadapkan depe Tuhe, tunjuk Tuhe belako. Nah, tak dok so pun sembunyi. Allahu Akbar. Lah ni kito susuk banyok amale kito ni, dok wak gapo-gapo tak dok tahu. Nah, banyok kito sembunyi. Panda. Nah, hok tu ulama kato manusio ni lebih panda nusuk daripado keca tu. Keca apo panggil หอยหลอด. หอยหลอด tu. Nah, หอยหลอด tu ke cocok dio nusuk buleh dio nusuk. Nah. Tapi kito kato keca tu nusuk, keca tu yang masuk dale sare dio tu, dio nusuk panda nah. Tapi manusio dio susuk amale dio lebih pado keca susuk หอยหลอด lagi nah. Subhanallah. Nah, getok kok celoh-celoh hati kito, getok mano dah. Ha. Kalu hok kito susuk senyap dik, kalu hok ore kito royak habih. Subhanallah. Auzubillah min zalik. Auzubillah min zalik. Ha, itulah ibu. Tapi hari ni yang kito susuk amale kito, tak dok tahu kito wak gapo. Nah, kito wak gapo, tapi hari esok ni Allah kato, "La takhfa minkum khafiyah." Tak dok so pun sembunyi. Nah, tak dok so pun sembunyi. Ya Rabbi. Subhanallah, subhanallah. Hok itulah, nah. Tepak kito nok gi ni, tepak kito nok gi ni. Nah. Susuk buleh lah ni. Tapi akhirat esok tak leh nok susuk dah. Dedoh belako, เปิดโปงจริงๆ เปิดเผยหมด. Nah, hari akhirat ni hari terbuko segalo rahsio. Nah, hari buko segalo rahsio. Pah nok gi ke mano hari ni? Malunyo ko ore. Lah ni kito malu kerano duo tigo ore ni, ya. Nah, tahu rahsio kito. Pah tepak kito nok gi ni, ore sedunio. Nah, pakat duk di pade mahsyar tu belako. Pakat tahu belako. Nah, pakat tahu belako. Gapo kito buat. Allah Rabbi. Kito doa banyok ngan Tuhe deh. Sebab tu lah kito doa lah beleh dah tu. اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت وما أسرفت وما أنت أعلم به مني. أنت المقدم وأنت المؤخر. لا إله إلا أنت. Biaso baco doh doa ni? Sapo panda lagi doa ni? Baco doa ni, baco lah lepah di akhir-akhir semaye kito lah, solat lepah ado tahiyat akhir dah. Ha, sebelum salam. Lepah ado tahiyat, baco tahiyat, lepah baco selawat. Ha, sebelum nok wi salam tu baco doa ni sikit-sikit. Nah, baco doa-doa lain gatik. Salah satu daripado doa hok celoh ni ialah sat ni, اللهم اغفر لي, ya Allah, apun dosoku, ما قدمت, aku buat dulu-dulu. وما أخرت, aku wak kedie ni. وما أعلنت, aku wak caro nyato-nyato, tunjuk-tunjuk. وما أسررت, aku susuk-susuk, doso aku susuk-susuk. وما أسرفت, dan doso aku caro melapau doa. Nah. وما أنت أعلم به مني, dan doso, apolah doso mu lebih tahu daripado aku. Aku tak tahu doh aku wak doso. Nah, tapi mu tahu. Ha tu duk tabik ngan Tuhe lah beleh dah lah ni. Nah, tabik duk minto ngan Tuhe lah beleh dah ni. Insya-Allah dah panda doa ni. Kalu sapo tak reti lagi, gi cari dale doa mustajab kito doh ni. Nah, doa mustajab kito. Nok baco pandok pun buleh, nok baco panje pun buleh jugok. Nah. Nok baco panje pun buleh jugok. Banyok dah. Gi cari dale doa 35, aku doa 78. Ado lah mustajab kito doa tu. Nah, kalu nok ambik semuo pun tak apo, nok ambik sekerat-sekerat pun tak apo jugok. Dio ado Allahumma, Allahumma banyok kali, tigo kali Allahumma situ. Doa 78. Nah. Aku doa 78, muko doa surat 35. Ya, doa minto apun ngan Tuhe, dan kito minto apun ngan Tuhe banyok lah ni. Nah, ya kerano akhirat esok tu buke tepak nok gi minto maaf dah. Nah, akhirat esok buke, habih dah maso minto maaf. Dan kalu minto maaf pun Tuhe tak dengar dah, isok. Nah, habih maso dah. Dan nok minto maaf, nok wak gapo, nok wak gapo lo ni atah dunio ni. Atah dunio lo ni lah. Nah. Dan ado selagi kito buleh minto maaf ngan Tuhe, dale semaye kito jugo dale sujud. Dale sujud. Minto apun Tuhe, apun doso jugo. Nah. Hok kito biaso royak doh ni, iaitu Allahumma, baco dale sujud ni nah. Allahumma maghfiratuka awsa'u min dhunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Ramai doh ingat tu doh. Ado lagi tak ingat apo tu. Nah, tak leh turut baco tu. Ha, ni pun buleh baco minto apun ngan Tuhe dale semaye kito, dale sujud, khasnyo dale sujud. Nah, Allahumma maghfiratuka. Ya Allah, keampunan-Mu awsa'u min dhunubi, lebih luah, lebih banyak daripado doso-dosoku. Nah, dan Tuhe nok apun doso kito, doso kito banyak mano pun, dah penuh langit sekalipun Tuhe buleh apun doso. Tak dok ขีดจำกัด keampune Tuhe. Nah, kato, banyak ni lah aku nok apun doso mu. Kilat hok banyak dok aku tak leh apun doso mu. Dok, buke lagu tu dok. Keampune Tuhe ni, การอภัยโทษ hok Tuhe ni luah, nah luah, banyak. Doso tu. Ha? Ha, royak duo lalu doh ni, gaduh doh. Nah, 38 sat ni hok baco dale tahiyat akhir. Allahummaghfirli ma qaddamtu tu. Allahummaghfirli ma qaddamtu. Ya Allah, apunlah doso hok aku lepah-lepah doh. Nah, hok aku wak lepah-lepah doh. Nah. Buke 38, 35. Muko doa mustajab 35. Lepah tu ako doa 78. 78. Nah. Surat ni sapo tak dok lagi minto wi ado deh. Doa mustajab. Dah banyak dah. Pandai hok ni so pado 150 doa nah dale ni so. Nah. Ha. Alhamdulillah, dah keno doa dah pun. Nah, hari ni kalu nok baco sekali tak habih lagi. Nah. Ambik waktu dah dulu, nok tengok ayat lain deh. Dale sujud ado jugo. Tapi nok ni baco dale sujud, hok ni baco dale tahiyat akhir. Kito cari tempat-tempat mustajab. Nah, tempat-tempat hok Tuhe terimo, Tuhe tak tolok doa kito. Maksudnyo, hok dale semaye kito tu, dale semaye semuo tu. Nah, hok ni dale tahiyat akhir sebelum salam, dale sujud. Hok dale sujud tadi memang akhir sat ni. Dale sujud sat ni mace minto apun doso gak. Nah, Allahumma maghfiratuka. Hok ni dale sujud, hok dale sujud ni. Lepah baco subhana rabbiyal a'la gapo doh. Nah, baco ni. Ime Nawawi kato kalu nok baco doa lain, baco subhana rabbiyal a'la dulu. Nah, subhana rabbiyal a'la dulu. Lepah tu baco ni, Allahumma maghfiratuka awsa'u min dhunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Ya Allah, keampunan-Mu lebih luah daripado dosoku dan rahmat-Mu lebih kuharap daripado amaleku. Tak dok harap pado amaleku, dok harap rahmat-Mu Tuhe. Nah, habih. Itu doa nok minto apun ngan Tuhe supayo, nah, dah Tuhe apun doso kito, mako doso kito terampun, akhirat esok kito akan jupo dengan Tuhe, rahsio kito pun, nah, rahsio hok molek dah lah. Tak dok rahsio tak molek dah, dah. Ha. Ya Rabbi, ya Allah. Tepak hok kito nok gi ni, nah, tepak hok kito nok gi ni, dah lah tubuh bade kito bakit esok ni, bakit dale keadae bogel. Dale keadae, panggil, supo budok baru beranok. Dah, bagaimano kito baru beranok tubik pado perut ibu gini? Dah, bogel tak dok gapo. Nah, tak dok berak seorat bene pun atah bade kito. Begitulah kito akan bakit akhirat esok. Dah. Gi dale keadae kito tak dok pakaie gapo. Nah. Lepah tu jiwo kito pun bogel. Jiwo kito pun napok supo nga apo zahir kito tu. Nah, lah ni ore napok zahir kito yo, napok bade kito ni yo. Nah. Ha, pah bade kito pun tudung pun ado tu. Mano mastur, tudung. Nah, ore tak napok hok itu tu. Napok zahir tu. Mato rahsio-rahsio duk dale hati kito tak payah tahu. Tapi tepak hok kito nok gi depe ni, subhanallah, jupo ngan Tuhe. Nah, bade kito ni bogel dan hati kito supo tengok supo duk depe ni dah. Hati kito, perasae kito, amale gapo kito duk buat selamo-selamo atah dunio ni, banyok-banyok mano tu. Nah, ชัดเจนมาก Tak dok sapo, apo dah, napok supo dengan supo kito tunjuk ore dah. Nah, itulah kato la takhfa minkum khafiyah. Tak dok sapo sembunyi. Tuhe tahu belako di sisi Tuhe. Di sisi Tuhe. Nah, sisi Tuhe so yo. Nah. Hok tu lah Allahummastur aurati. Hok tu kito minto ngan Tuhe, Allahummastur aurati. Ya Allah, tudunglah keaibeku ya Allah. Wa amin rawati. Nah, samo ado keaibe kito akhirat esok. Nah, akhirat esok, ape kito atah dunio lo ni, dan ape kito akhirat esok. Mitok nga Tuhe tudung, mitok nga Tuhe tudung, wi lindung, Tuhe jange wi napok ko ore. Nah, sebab tu Tuhe maroh sangat ore bahi royak hok ore ni. Nah, ore Tuhe duk tudung-tudung doh, kito kacau royak ko ore ni. Satu kejahate sangat besar dale Isle kito. Nah, duk royak rahsio ore ni. Nah. Walaupun bendo tu sungguh. Nah, walaupun bendo tu sungguh. Nah. Tuhe janji gano, hok kito ngaji lepah doh tu. Nah, ore bahi royak rahsio ore ni, Tuhe janji nok buko rahsio sendiri. Tuhe nok จัดการ nga sendiri. Nok buko rahsio dio walaupun dale bilik dio tu. Jange samo sekali kito beroyak hok ore. Nah, kito tahu rahsio ore ni, jange kito samo wi, jange tubik di lidoh kito. Nah, jange pecoh di mulut, wi pecoh dale perut. Nah. Biar pecoh perut, jange pecoh di mulut. Nah, buleh buat ke dok gitu. Nah, ha tulah kito ore mukmin. Nah, mano bare tu rahsio doh kito jange buko. Nah, hok nok buko rahsionyo hok tu, akhirat esok, nanti akhirat esok. Dio nga Tuhe dio. Nah, dio nga Tuhe dio. Nah. La haula wala quwwata illa billah. Ha, itulah akhirat. Itulah akhirat tempat kito nok gi. Nah. La haula wala quwwata illa billah. Tuhe selamat kami, ya Allah. Habih kat tu. Nah, kemudie lepah Tuhe royak gambar di pade mahsyar tempat nok hisab. Nanti hisab ni, semuo manusio duk pakat diri belako. Di sinilah saat inilah manusio duk di tengoh-tengoh panah. Takdok teduh gapo pun. Kecuali ore duk bawoh teduh arasy. Nah. Doh. Teduh takdok, pohon kayu gapo, payung gapo takdok. Nah, semuo tu pakat duk, pakat peluh belako tu. Nah, peluh. Peluh ado peluh masing-masing. Ado peluh hok lipoh peluh. ท่วม Nah, ท่วมร่างกาย kito. Nah, ado peluh dekat keting, ado peluh dekat bahu, nah, kat pusak, kat hidung. Ha, tu ado mace-mace mengikut amale dio. Ya Rabbi, hasbiyallah, hasbunallah. Tuhe lah rahmat pado kito pado hari tu deh. Rabbighfir warham wa anta khairur rahimin. Mako berlepah doh Tuhe royak ha, gambar cak kito duk depe mahsyar tu, daripado mahsyar duk tunggu. Nah, duk tunggu. Mako sapalah maso Tuhe bagi kito. Nah, Tuhe bagi amale, surat amale kito masing-masing. Mako Tuhe tunjuk dale ayat kito baco saat ni, pemandangan cak hok ore-ore berime dulu. Nah, gilire ore-ore berime dulu. Ore berime dulu terimo amale, surat amale. Ore tak berime ni lamo dio tunggu situ. La ilaha illallah. Nah. Fa amma man utiya kitabahu biyaminih, fayaqulu ha'umuqra'u kitabiyah. Maka adapun orang yang diserahkan buku amalannya dan menerima dengan tangan kanannya. Insya-Allah, insya-Allah. Allahummaj'alna minhum. Ya Allah, jadilah kami daripada golongan orang terima kitab belah kanannya, ya Allah. Amin. Amin ya Rabb. Insya-Allah, insya-Allah Tuhan jadikan kita pada golongan ini, insya-Allah. Allahu Akbar. Maka orang yang terima surat balik kanannya, bo dia terima surat pak tu, nah, maka dia pun kecek. Fayaqulu, berkatalah ia dengan gembira. Suka hatinya orang terima surat balik kanan, dia tahu dah alamat dah. Nah, dia kata gano? Haum. Haum. Nah, haum, ha, bacalah, ha. Ha, hakum. Haum, hakum. Nah, ya tukar sikit dia. Um jadi kum. Kum jadi um. Nah, tu jadi ziyadah situ. Nah, haum, suka hati dia. Kamu semua. Uqra'u. Nah, iqra'u. Bacalah kamu semua kitabiyah, kitab amalanku ni. Tunjuk kat orang, tunjuk kat orang. Nah, suka hati dah. Suka hati dah. Nah, dia suka, dia tahu dah kata bila dia terima surat balik kanan, dia tahu dah kata dia ni สัญญาณ kebaikan. Nah, สัญญาณ baik, tanda kebaikan kepada dia, iaitu dia ahli syurga. Nah, la haula wala quwwata illa billah. Lah ni puleh nampak dah anok kito kelik terimo surat ni, hisab ni. Nah, ado kelik hok nunduk atas tekok. Nah, ha, dah. Ado kelik suko hati nampak jauh lagi. Nah, nampak jauh lagi. Subhanallah. Nah, Allah Rabbi, tah dunia kito nampak dah gambar lagu tu. Nah, ha, bilo terimo surat kane amale kito, nah, ngaji kito. Hok ni di akhirat, hok ni surat kane sungguh ni. Ni surat hok panggil ใบเกรด sungguh ni. ใบเกรด amale kito wak hari ni. Kerano kito duk sok gak hari ni. Kan kito ngaji surah At-Taba, kito duk sok masing-masing ni. Nah, kane เกรด kito nyak mano tu kito gi terimo akhirat esok. Hok tu bose tu dah. Ha. Maka lepah tu kiro amale masing-masing dah, maka amale kito Boh sudoh terimo amale kito, nah, boh sudoh hisab amale kito, mako amale kito di, surak amale kito ni mari sendiri, terbe mari tue dio. Boh hisab siap doh tu, amale, surak buk amale terbe mari cari tue dio. Nah, ore terimo surak balik hok สอบผ่าน. Hok สอบผ่าน, mako Tuhe buleh terimo denge surak kane dio. Tange kane dio. Nah, tange kane ni bererti hok baik. Nah, bab tu lah ni pun kane ni kito guno hok untuk wak baik. Nok wi ko ore, nok terimo hok ore. Nah, nok wak bendo-bendo begapo pun wak denge tange kane. Nah, make tange kane. Isle aja nah, tange kane ni มีส่วนสำคัญ dale hidup kito hari ni. Kan keno make tange kane. Nah. Yamin ni makno mato, nisbah kepado baik. Nah, nisbah kepado baik, bendo baik. Kiri, nisbah kepado bare hok tok molek, amale hok tok molek, balase hok tok molek. Nah, kalu kito lah ni pun kato lah, wi tange kiri ko ore. Nah, anok-anok kito lah ni keno aja belako semuo tu doh. Kalu kito didik anok kito ni keno aja lah. Nah. Ado-ado mi tengok, dio aja ko haluh-haluh ni. Nah. Kito wi gapo-gapo ko budok ke, doh budok terimo tok tahu ange mano, yo ambik belako tange dio. Goleknyo nok guno tange kiri. Nah. Bilo tok didik dio. Nah. Lepah tu kito tolong didik tu, ibu-ibu tolong didik anok-anok kito. Nah, wi terimo, wi duduk denge, wak kijo denge tange kane, insya-Allah make, tulih gapo. Nah, bui ko ore, terimo hok ore. Nah, tange kane. Ado ore kafe, dio kato kan, dio kato รายละเอียด ore Isle kito ni aja sapa gitu lalu. Nah, sebab apo dio kato kito keno make tange kane? Yo dok, apo doh, mi denga ni, dok royak ha hidup ore Isle kito hari ni. Nah, dio kato sebab tange kiri kito ni wak guno basuh. Nah, basuh dubur kito. Nah, basuh bendo-bendo hok tok molek, tok tange kiri. Dio tahu รายละเอียด apo gitu. Nah, Isle kito laik nak, nah. Kemudie lagi sini, dio kato, bilo ore berime sakni terimo surak alek kane dio. فأما من أوتي كتابه بيمينه. Ayat kito baco gini, ibu, kalu kito biaso ingak, kalu kito ingak, kito biaso ngaji doh dale suroh إذا السماء انشقت. Tuhe sebut doh dale ayat ni. Nah, sebut doh akhirat. Ore di segi ha terimo surak alek kane ni. Nah, kito gi baco tengok supo dok. Nah, adapun ore yang diberi kitabnyo denge tange kanannyo, suko hatinyo dio, mako dio pun duk bejale depe rama tu. Nah, duk di pade mahsyar, di pade mahsyar. Rama, duk menopak ke depe ore tu. Ha, tunjuk ore. هاؤم اقرءوا كتابيه, baco ni kitab aku ni, kitab amale aku ni. Nah, suko hatinyo dio. Nah, suko hatinyo dio. La ilaha illallah. Lalu tulah, dio kato gano lagi? Dio kato, إني ظننت أني ملاق حسابيه. Lalu ore berime terimo surak alek kane sakni dio royak, dio kato, dulu lagi doh aku seko, aku duk mikir, aku yakin bahawo aku ake temu denge hari hisab amale aku ni. Sebab tu hidup kiro lamo doh. Nah, hidup cedek lamo doh atah dunio. إني ظننت. Aku ظننت, sungguhnyo aku seko, aku mikir lamo doh, mikir doh, telah mikir doh atah dunio dulu. أني ملاق حسابيه. Bahawonyo aku ake menghadapi, ake temu denge hari hisab amale aku ni. Ha, tulah sebab tu dio selamat. Ore hidup kiro doh. Nah. Ore hidup kiro denge hari amale, hari hisab amale ni, nok wak gapo-gapo pun. Ha, Tuhe nok wi pahalo ko doso ni. Duk kiro lalu, hisab lalu-lalu ni. Nah. คิดบัญชี พลางๆ dio panggil. Nah, ore takdok kiro banci, pado terimo semato. Nah, terimo semato. Tok jadi kiro banci. Kaba-kaba duk tambung ute. Kaba-kaba dio panggil apo doh? Oh, lekak ติดหนี้ gapo deh, ติดลบ gapo kalu ke nego deh. Panda beli sajo. Beli, tambung, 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 takdok kiro banci. Tok tahu kato mano labo, mano. Ado, kalu ke nego, atah dunio hari ni, ternapok gambar ke nego. Nah, kito duk nego jugo hari ni pun. Nah, berito hok Tuhe, ambik hok Tuhe, ambik guno wak gapo. Nego kito hari ni. Nah, tok jadi kiro, tok jadi kiro. Make hok Tuhe, make hok tu mati, make. Tok jadi kiro tu make ni hala ko hare. Paka ni hala ko hare. Kecek ni hala ko hare. Tengok ni hala ko hare. Denga ni hala ko hare. Tok jadi mikir. ไม่มี dale banci kito takdok tu. Takdok hisab. Nah, takdok hisab. ไม่เคยคิด. Nah. Lepah tu hari ni kito keno kiro, doh keno kiro. Mako ore berime, ore terimo surak alek kane, dio duk kiro lamo doh. Dio yakin kato ado hari hisab. Pah tu lah Tuhe kato dale surah Iza Sama, dale surah gapo? Sebab-sebab ahli nerako. Pucuk ahli nerako ni masuk nerako denge sebab la yarjuna hisaba. Kan dio tak dok kiro denge hari hisab amale dio. Nah, dio tahu terimo, dio tahu nok tido, tahu nok make, tahu perhati. Nah, nok wak gapo dio buat, nok pakai gapo dio pakai, tahu kato tak jadi kiro nge Tuhe nok hisab dok ni hok dio dok wak hari ni. La yarjuna hisaba. Adopun ore berime, yarju. Dok harap. Nah. Dio dok harap kato keno jupo hari ni. Sebab tu bilo dio yakin kato keno jupo, dio pun beringak. Dio beringak. Dio beringak. Mano hok hala, mano hok hare. Tu jale dunio. Deh. Isle royak doh, ni hok buleh wak lagu ni, nok make lagu ni, pakai lagu ni, tido lagu ni, nah, nok kecek lagu ni. Ado hala, ado hare. Nah, kalu ore ado dio cayo pado hari hisab, dio keno kiro benar. Nah, ha, bilo dok kiro tu lah, mako ni jayo doh dio. Nah, jayo lah, selamat lah dio bilo dok kiro. Nah, pah tu keno kiro hari hisab kito ni doh. Ha, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Umar radhiyallahu anhu dio kato, hitunglah amale kamu sebelum kamu dihisab. Nah, hisablah amale kamu, hitunglah amale kamu. จงคิดบัญชี. Nah, kato kito dok wak gapo hari ni, wak gapo hari ni, sebelum kamu dihisab, dikiro atah kamu semuo. Nah, insya-Allah, insya-Allah. Nah, kito kelik kiro hari ni. Nah, kito kelik kiro kato wak gapo hari ni. Nah, jange panda guno sajo doh, jange panda guno, jange panda ambik. Kito dok beretang mato, panda ambik, nah, ambik. Nah, hok mare kito lepah hari Ahad mare pun kito, Tuhe kiro tu. Nah, Tuhe kiro tu. Sikit halo, sikit banyok pun. Nah, Tuhe kiro belako. Tak dok, nah, tak dok hok tu kito wak sajo ni, Tuhe tak kiro. Kerano Tuhe royak siap doh. Dale surah Az-Zalzalah Tuhe kato, Tuhe kiro sekadar mano, kadar mano amale kito. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Nah, sapo buat amal besar zarrah, besar debu. Besar debu sano kito ngaji doh tu. Ha? Besar debu tu, oh, cayo debu masuk ko cayo ceroh tu. Nah. Nok jamuh bilo kito cap lah, tak raso apo pun. Nah, tapi hok napok besar debu tu lah hok Tuhe nok kiro. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hok tu Nabi kato, kalu ore yang akhirat esok bilo Tuhe hitung sapa banyok, apo hisab apo gitu lalu, mu ambik mano duit ni, pah tu mu wak gapo duit tu, Tuhe tanyo sapa layak gitu, mako Nabi kato, faman nuqisha al-hisab uzziba. Sapo yang dikiro, nah, sapo yang dihisab denge rapi, denge halus gitu, ceh lah kato dio ake keno azab. La ilaha illallah. Tuhe, hisablah kami denge hisab paling mudoh, ya Allah. Nah, hisablah kami, amale kami denge hisab paling mudoh, ya Allah. Jange wak laik sangat. Kalu tanyo gitu, tanyo gini, ceh doh tu. Kato, uzziba, dio ake diazab. Nabi royak siap doh. Nah, satu hari Nabi dok kecek denge Siti Aisyah radhiyallahu anha. Nah, dale surah gapo kito ngaji, surah, kito ngaji surah Insyiqaq noh. Dale hadis dok royak tafsir surah Insyiqaq. Nah, fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Adopun ore yang terimo surat amale denge tange kanenyo, mako dio ake dihisab amale saat ni denge hisab yang mudoh-mudoh. Nah, hisab yang mudoh-mudoh sini buke kato hisab soso gak. Nah, hisab yang mudoh-mudoh ialah hisab yang tunjuk-tunjuk gitu ya Nabi kato. Nah, mano mu wak gapo kato? 60 tahun mu dok atah dunio. Pra, tunjuk gambar. Nah, tunjuk gambar gitu ya. Itu memang hisab yang mudoh. Ya Rabbi, nok belako kito ni, nok kito, nok dok hisab tu, hisab nge kito hisab yang mudoh. Nok belako doh. Itulah ore, balase ore terimo surat balik kane. Pah tu kito mitok lah ni bila-bila doh mitok. Mitok, keno mitok jugok lah ni pun. Allahumma hasibna hisaban yasira. Ya Allah, hisablah amale kami denge hisab yang mudoh-mudoh, ya Allah. Ado doa kito lah ni. Nah, doa Nabi ijab benar. Nah, Nabi ijab. Baco doa ni gatik. Ingat hari ni, dah ingat hari Tuhe nok hisab amale kito. Adolah, keno kito. Pah tu wak kiro belako halus-halus kito ni. Nabi kato uzziba, dio ake diazab. Ceh doh tu. Nah, tapi hok ore Tuhe hisab paling mudoh ni ialah hisab yang sedang-sedang gitu ya. Nah, ado gapo lebih tu? Ha, tunjuk kito pun buko. Ha, tak dok kato belek dio tu soso dok. Nah, ha, ado gapo dale poket tu? Ha, apo gitu lalu nok tanyo doh. Ha, bangun-bangun tubik-tubik kereto tu. Kalu sapa di pong, pong doh ado. Nah, ha. Suruh bangun, suruh cabut baju, suruh cabut seluar, ha, habih doh tu, ceh doh tu, nok igak doh tu. Nah, ha, nok ceh doh tu. Nah, nok karik doh tu. Nah, La haula wala quwwata illa billah. Atau napok gamba dunio doh. Gamba dunio kito napok doh lagu tu. Nah, kalu tak karik, tanyo mudoh-mudoh gi, tanyo lepah-lepah dio panggil. Dio tanyo lepah-lepah. Itulah hisapan yang mudoh dio panggil. Nah. Allah, insya-Allah ya Rabb. Kito tak tahu ni. Ore juk kecek sendiri pun tak tahu kato kito duk mano denge ayat ni. Cumo la ni kito tahunyo gapo? Tahu kato alam hisab ado. Tapi kito nok akan dihisab denge mudoh-mudoh gini, kito nok terimo suak lek kane, lek kiri, kito tak tahu lagi. Cumo hok kito tahu gini nyo mitok nge Tuhe. Tuhe suruh mitok. Nah, bab tu mitok. Wak amale molek. Nah, kiro molek amale nok gapo-gapo. Lepah tu mitok nge Tuhe banyok. Allahumma hasibni hisaban yasira. Hisablah amaleku denge hisapan yang mudoh, ya Allah. Nah, lepah tu mitok nge Tuhe apo doso. Allahummaghfirli ma qaddamtu sakni. Ataupun Allahummaghfirli dzanbi kullahu. Hok dale sujud. Nah, banyoknyo doa. Nah. Royak-royak dulu, royak dulu. Pah sapo nok ambik belake mai, nah. Allahummaghfirli dzanbi kullahu, diqqahu wa jullahu, awwalahu wa akhirahu, wa alaniyatahu wa sirrahu. Hok ni baco dale sujud. Nah, sujud kat ni. Ya Allah, apo dosoku, ya Allah. Nah, hok besanyo, hok haluhnyo, hok apo doh, hok napoknyo, hok tak napoknyo. Nah, Allahummaghfirli dzanbi kullahu. Ya Allah, apo dosoku semuonyo. Diqqahu yang keciknyo, wa jullahu yang besanyo, wa alaniyatahu yang jelahnyo, wa sirrahu dan sembunyinya. Ha, tu dio mitok nge Tuhe la ni. Mitok nge Tuhe la ni, buke akhirat esok. Nah, pahlo kalu sapo tak jadi mitok apo, tak jadi kiro apo nge Tuhe, dio kejut besa gi akhirat esok. Jadi dio kejut besa. Sebab Tuhe royak siap doh. Nah, Tuhe royak siap doh, kato kito keno jupo hari ni. Nah, mako ore berime, yo yakin. Nah, ore berime keno yakin. Inni zanantu anni mulaqin hisabiyah. Keadae ore berime tak ghalib. Sebab yo kiro sokmo kato Tuhe, yo keno jupo denge hari hisab. Bilo dio duk kiro doh, dio duk cade doh nok jupo nge Tuhe, dio pun wak amale baik doh hari ni, dio mitok maaf kalu wak saloh pun mitok maaf nge Tuhe, mace doa-doa sakni. Nah, mako balasannyo akhirat esok ore terimo lek suak kane ni, suak belek kane, fahuwa fi 'isyatir radiyah. Mako Allah Subhanahu Wa Taala kato Tuhe nok ตอบแทน gapo dio? Tuhe nok balah dio, mako dio akan berado dale hidup dio sene lene. Isyah, hidup radiyah, redha, puah hati, sene lene. Allah, insya-Allah. Insya-Allah. Kito bilo kito baco Quran, ibu-ibu, kito baco denga hok molek-molek, hok teroyak hok molek-molek tu, kito mitok nge Tuhe. Mitok Tuhe nge jadi, ataupun kato insya-Allah, tak apo jugo. Nah, Nabi bilo baco ayat hal syurgo, Nabi kato, "Mu nok dok syurgo ni? Tak telio ko syurgo ni?" Sahabat kato, "Telio Rasulullah." Nabi kato, "Katolah kamu insya-Allah." Nah, la ni pun kito tak baco Quran pun tak apo jugo. Nah, bo kito ingat pado syurgo tu, insya-Allah. Pun tak apo doh jugo. Ataupun mitok lalu doh, Allahumma inni as'aluka ridhaka wal jannah. Nah, wa a'udzubika min sakhatika wan nar. Ya Allah, aku mitok redha-Mu dan syurga, ya Allah. Dan aku mitok berlindung dengan-Mu, ya Allah, daripada murka-Mu dan neraka-Mu, ya Allah. Allahu Akbar. Nah. Duk mano hidup sene lene ni? Fi jannatin 'aliyah. Iaitu dale syurga tinggi. Nah. Tu royak syurga ni tinggi. Nah, syurga tinggi. Banyok lapih pulok tu. Nah, dale surah lain tu royak, dale surah Zukhruf ke apo lagi, royak kato kito duk dale syurga, syurga tu nok balah pado ore berime ni, iaitu syurga yang tinggi. Nah, lepah tu pulok ore duk lua napok dale, dale napok lua, cerming. Rumoh cerming syurga ni. Nah, subhanallah. Supo doh hok kito nok la ni doh, nok rumoh tinggi, lepah tu nok ado cerming, lepah tu ado sungai, ado pade, ado kebun tu. Allahu Akbar. Lepah tu Tuhe sebut kato syurga tinggi sakni, qutufuha daniyah. Duk nyenggai, tak dok royak sini hok nyenggai ni. Nah, duk rehat tu, buoh kayu dale syurga sakni, petik buoh-buohnyo amat dekat. Buoh kayu dok tinggi keno galoh dok. Nah, ambik nge tange gitu, sayu ko tepi palo gitu. Ado pado belago nge palo buoh kayu tu. Allahu Akbar, napok gamba syurga. Nah, itulah syurga hok tu dok cede nok wi kepado manusio beriman, ore beriman. Nah, ore beriman. Lepah tu, apo lagi nikmat hok tu nok cede tu? Dale keadae suasano bang, suasano tinggi, rumoh tinggi, lepah tu woh kayu kebun, woh rende-rende, daniyah, daniyah rende, panggil woh rende. Nah, dekak-dekak nga tange, tok keno genok galoh, aku dekok-dekok, nok make sute tu doh. Nah, Allah, Tuhe napok gambar, yo lah syurgo sedak belako. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lalu bunyi soro pulok mari duk tawa. Kulu wasyrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliyah. Bunyi soro mari duk tawa suruh make. Make lah, make, nok make gapo. Wasyrabu, minum, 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 minum gapo. Nah, minum dale syurgo, make dale syurgo tok keno royak doh. Kito gi pak buffet, bak gilo nok gi pak buffet tu. Nah, make, doh, make, minum, takdok piyo nok itu dok, make diri. Nah, doh, make sapa sooh peruk-peruk. Nah, mok dio aja kato, nyo denga di umi ado, lalu ko pak buffet tu. Mok dio kato, mu make-make, pah tu mu gi masuk jambe, pah mu mai make pulok. Oh, doh. Pah mu mai make pulok. Nah, Allah. Nah, gitu lalu nah. Hok tu buffet mulo-mulo ado. Buffet nasi kito ado mulo-mulo. Nah, Allah, gitu lalu nah. Duk denga dio. Lalu buat kito lalu perang nga mutu, dio terus di kereto make buffet. Nah, mok dio duk ajak anok dio caro make buffet. Subhanallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Make kito suko make. Nah, bak lo ni kalu kito lare-lare make, nah, maroh lalu. Nah. Ha, tapi ore berime ni nok make yo pilih deh, nok make pilih. Buke tu make belako dok. Sebab itulah akhirat esok nok make gapo buleh, nok minum gapo buleh. Sebab dio pilih tu, Tuhe nok balah kepado amale dio tu. Ha, bima hani, make sepuah hatinyo. Make sepuah hatinyo. Nah, bima aslaftum, kerano amale-amale baik yang kamu telah kerjakan. Fil ayyamil khaliyah, balase kepado kerjo pado hari-hari telah lamo, hok lepah doh. Mu duk kerjo atah dunio dulu tok lamo, nok make pun keno pilih. Nok make belako tok leh ore berime ni. Nah, nok minum belako, make menu พิสดาร, gapo menu พิสดาร. Nah, ni tengok ado gapo dale gapo dio bawok hala tengok make belako. Nah, make gapo tahu. Nah, go tu go ni gapo go tu. Sebab tu Isle kito make pilih. Denge sebab make ni, sebab ni. Nah, kito jadi tok leh jadi ahli syurgo. Ingat dok? Nah, syaite tipu mano Nabi Adam masuk tubik dari syurgo. Make tu. Nah, anok kito duk make bare hare lo ni tu. Nah, anok kito make bare cema, bare najis, dio masuk make. Nah, masuk dale peruk. Ha, doh. Atah dunio jadi nyakik doh. Hok akhirat esok tahu. Nah, make becing dirapuh tule. Nah, jadi, panggil setik apo dio panggil? Gapo สั้น tu ko? Panggil? สมาธิสั้น. Nah, dio make becing. Pah lo ni bare lagu tu, anok kito duk make. Ado yo gapo, กันบูด go tu กันนี่ กันนี่ go tu, go tu. Make tu, make bendo tu doh. Hok tu jadi มะเร็ง, jadi gapo. Nah, bendo hok buke makene kito. ร่างกาย kito ไม่รับ. Nah. Bo make pak, ร่างกาย kito pelelok tu. Jadi vitamin pun dok ni. Nah, protein pun dok ni. ไขมัน pun dok ni. Gapo ni? Dio taruh situ. Lamo-lamo buruk. Buruk. Nah, ha. ร่างกาย kito ni bijok kan lebih pado komputer lagi. Nah, bade kito ni ado satu alat komputer. Yo mari duk mai duk pilih pulo hok kito make, hok kito tengok, kito masuk, kito buat gapo sat ni. Nah, subhanallah. Tibo-tibo kito ambik belako, tengok belako, denga belako, masuk dale hati, masuk dale go tu. Yo bade kito gi pilih pulo. Nah, mako ore berime dio pilih sokmo, atah dunio dio pilih sokmo doh. Nah, nok make gapo, nok kecek gapo, dio pilih sokmo, beringat sokmo. Sebab hidup kiro denge hari, Tuhe nok kiro amale dio. Insya-Allah. Insya-Allah. Mako inilah balasannyo. Nah, sene hidup dio akhirat esok. Allahu Akbar. Jange make belako deh. Nah, tapi royak lepah doh ni. Nah, royak lepah doh. Belum ado tu lagi kito royak. Jange ambik belako deh. Pilih hati. Nah, kiro nga hari hisab. Nah. Jange kato demo wi. Lo ni hok demo hare, demo namo demo molek. Arok jadi buke namo arok doh. Nah, duit dok bia, duit dok jadi pinjame. Nah, duit rasuah jadi sedekoh. Tuka namo, tuka namo. Pah kito demo buh namo lain. Ha, deh. Hok hare jadi halal. Nah, hok hare jadi halal. Bo napok ado pai halal tu kak buleh make. Nah, kato halal ni, tengok gatik. Nah, Subhanallah. Matlab ore berime dio pilih deh. Yo kiro bela-bela, hisab bela-bela. Insya-Allah, mudah-mudahe Tuhe hisab kito denge hisape yang mudoh, insya-Allah, insya-Allah, insya-Allah. Ha, itulah ibu. Itulah ayat kito baco gini. Nah, Allah Subhanahu Wa Taala royak kito belako dale kitab kito. Tapi kito takdok kiro kitab kito. Nah, baco sajo tak tahu amal pado apo tu ado royak kito. Nah, pagi ni tulunglah baco Qure, tulung pehe. Hok besa tulung pehe. Lepah tu insya-Allah kito bakal wak amal denge ayat ni dan kito ake selamat dunio akhirat insya-Allah. Qure ake pimpin kito atah dunio dan gi akhirat masuk syurgo. Insya-Allah, insya-Allah. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد، إن الله بصير بالعباد. والله أعلم. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. فيتبعون أحسنه. والله أعلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.